Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hár Rohingya murubbi ókkol báiyain beggúnore salam ar dua. Acá gorí decór bútore bare bái boináin beggún bála asó buli. Aijja ekkán onoráre baiththá gorí hotá hoitó mone hoór. Aijja hon añáttu hotá hoibar mouka yó no. Añí hámica onoráre hoiyí de yíantu eddin baade baade kessú añí hotábattára hoiyúm. Añí honó zano yíano, onorá beggúnottú cíkibálla kucíc gorír, ar cíkat táikkúm. Aijja hotá hoiyúm de, yián Caban, Cabanor asé mac eddók foijjonto furai zargói. Ar bicí din nái Romzan cúru óite. Hár Rohingya báiyain murubbi ókkolóre, maa boináindóre yián mocora diya zadde ki, bosóra bosóri añáráttu fítena gorar mazé thaim zargói. Mui óite onorá óite assoriyot, cótkora 95 zon manúic añára ban thana-thanit, gala-galit, fítenar mazé, barabarir mazé añárar zindigi hótom ói zargói. Hotábattára yó sailé añára becá-becí kamiyab koumor dóilla, uggúa bicí ofadar edda bála koumor dóilla. Mongor zindigi sailé añárar laif giyói de addada baddada añára onorá zindigi sailé, uitar lathí há, uitar fiça há, itar háñsot, uitar górot, ene ene añárar zindigi hótom ói zargói. Añárattún ar aiyédde nosol, mui óite onorá óite añárar fuain suain, rastar bíkari, duniyair mazé januaror izzot edda kodor táibo, Rohingya koumor kodor nái de edda no táibo de yián onorá dahá zar. Bála bura Allar átot, héen hoi boi táile no óibo. Tóile duniyair mazé fañs borat gorí sair borat Yohúdi, Nasára, Buddhis ókkol, yáni duniyair mazé fañs borat gorí ek borat musolman, sair borat bedini ókkol. Tóile hítara yó Allaye zeén goríbo gorók, bála bura Allar átot hoiyaré tará torki óiye de no, tará kamiyab óiye de no. Bála bura Allar átot. Allah hoóde íba duniyair dekír no dekír, zanir no zanir, buzí farir no farir, híinor tamam sizor malik óilde Allah. Allaye hádis Kuranor mazé becá-becí nobi ókkol, poigambor ókkol diyaré hár kessú añáráre zana di giyói, hár kessú lekí di giyói. Kuran edda hádisor mazé ziín hon asé hotá hoói giyói. Hár hotár mazé Allaré, Allar uore félai don, Allar uore, hotábattárar mazé mani Allaye gorí dibo, Allaye gorók, nauzubillah, Allaye maf gorók, Allattú maf sair, Allaré hoçé zimmadari di raikkí fán añára, añára no goijjúm, ó Allah, tui goríbi de, Allaye goríbo de, añára no goijjúm, en no. Tóile zedún Yohúdi Nasára Allar ducmon asé, iín aijja eddúr totorki kené óil? Mog óite Mogor maiyafuain foijjonto aijja decólla, koumolla eddúr gairotolla, eddúr kamiyab keéngorí óil? Hítara de honó Allaye gorí dibo no hoó, Allaré no uddúa sine. Añár hotá óilde Allaye zedún goríbar, hoibar asé, goríbar asé, Kuranor zoriya, hádisor zoriya, nobi ókkolor zoriya beggún buzá di félaiye, beggún hoói félaiye. Hé mozin zetará tuáñra añára gorí totorki óiyum kamiyab, hé mozin zodi totorki no óile, háidde endilla háiyum deya. Muiyó háiyum lathí gucá, muiyó duniyair háñse háñse, onorá yó duniyair háñse háñse. Tétolla ubáiyo hóraf, ibáiyo hóraf, gommún hoçé. Muiyó gonnó, tuñíyo gonnó, híbayó gonnó, ubáiyo gonnó, gommún hoçé, gommún muúntu aiyó. Arekkán hotá, zetodin Arkanor hákikot Rohingya asé, Rohingyar bútore ek lombor, dui lombor, tin lombor Rohingya asé. Hotá agó buzá dilam, bout motto hoilam, ek lombor Rohingya decót óiye, decót háiye, decór mazé fiça háiye, duk faiyé, cúk faiyé, elóm foijjé, elóm no foribá ek lombor Rohingya. Ziín rifuzir kemot Arkanor bútore asé. Dui lombor Rohingya añára bodec giyé goi din, Arkanottú óiye, Arkanot háiye, bodec giyé goi ba dui lombor Rohingya. Tin lombor Rohingya, ziín añára bodecór mazé añárattú fuain suain óiye. Híin añárar fuain, híin añárar Rohingya, híin ó bála. Lekin hítarattú tin lomboror mazé báfibo de. Tétolla Arkanor bútore elóm foijjó no foró, Arkanor bútore asó de, Arkanor rifuzi, Arkanor baáre rifuzir mazé asó de, onorá ek lombor Rohingya. Onoráttu koumor báfa, koumor dhoóñr báfa, báfa foribó. Toi bakigúne ziín bodicót óiye, bodicót fonna foijjé, íin honó añárar ducmon no. Tará yó zettáran gorá fore goríbo, mouka loile goríbo de tará. Hétolla buli Romzan aiccé, Romzan aibar korib aiccé. Hétolla hóraf funor hotá bad do, hóraf fun hóraf óigiyoi, ói zargoi. Hóraf óigiyoi, mochúr óiye, hóraf óigiyoi, bodnam óigiyoi, híin honódin ar hamot no aibó. Híin ham ai no faribó. Zetarare koume naforot gorí felaiyé, koume dei no farer, koumor gór gór fitana óigiyoi, hé manúic íin aijja 20, 30 bosór, 20 bosór, 2 bosór, 4 bosór, zedún goríbo gorók, híin koumor muúntu ar bála manúic boni no faribó. Ítara bála ham goillé óde óde burai ham goijjé fán óibo, maincé tuaijjodda ekin no goríbo. Hétolla gommún hoçé, hóraf fun de hóraf ore goijjé, hóraf óiye, bura óiye, bála óiye, híin ikká tók goi gommún ano muúntu. Onora fura koume gommún bafo. Allar waste nizore nize insaf gorí, dilottú, imanottú ekkán hók ezahar goró, ekkán gairot edda muhábbot, ekkán hókkor kanun, ekkán nizore nize insaf goró. Nizore nize añáttu ki gorá forer ar onottú ki gorá forer, fura koum miliyaré añárattu ki gorí faron sa, 40 lak beggún milano foribó. 1500 tani manúic miliyaré, zaré ziyán gorá foré yían gorábo, zattú ziyán gorá foré yían goró, elómor babute, bajetor babute, fonnar babute, Arkanor bútore baáre, modot óite, laçí suçar óite, ar asé añárattu decór baáre hone ham goríbo, bútore hone ham goríbo, bainala koum loi hone zaibo, UN hone zaibo, ICC court-ot ken óibo, OIC loi hondilla talukat óibo, Rohingyar koumottú uggúa kanun edda dosturor fore ki gorí fara foribó, híinore mana, híinore follow gorá, híinore totorki gorá, héndilla hodún manúic muúntu aiyó, ar noóile 24 gónta héndilla órin lorait ói giyé fán óibo diya. Hé aiyér, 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 zargói, zargói, maro, maro, untú zo, untú zo, aiyér, en en gorí uzor dile órin lorait ói gile fán óibo diya. Hétolla añárar ham gorí fán kúb gom lage, hotábattára sailé boro buzurgo bicí dhoóñr kabel edda gom maincór dóilla lage. 3 bosórottú 2 bosór zaite zaite sur dhahañt ói zagói, entú búnda loi híkka zagói, entú búnda loi híkka zagói, koumoré asé zonnot daháiye fán gorí, asmanottú firiccá aiccé fán gorí, héttor nam di, héttor buzurgo kualai, dósai zuitói ar ekkuare duniyaittú añdi zagói. Toi mor yián las eddúror hotá, mor hotár mur óilde, dhoóñr gom bafo, hóraf funóre bad do, gommún muúntu aiyó. Gom hássa loi, gom hotá loi, ekin edda imanor sáñte. Toi Romzan aiyér, ebbáiye, ebbáiye beggúnore maf gorí do. Ar ze rifuzir mazé Arkanor bútore asé de, rifuzir bútore, Arkanor bútore zedún maa boináin asé, ze zeddúr fare eddúre, ze zeddúr fare eddúr, rifuzire Arkanor bútore maa boináindore modot goró, 10 tiañ faro, 10 tiañ faro. Hítara añárattu Ruáingga koume Arkanor bútore baáre asé de, íine hórat maibó de no, bík mager de no. Añárattu mottú, onora añárattu miras fadde, hók fadde. Añárar namor fore tará rifuzi boinne fiça hár, mair hár, Arkanor bútore baáre aikká fot óite eçe eçe ziyólot asé. Héndilla maa boináindore ezzonore 1 tiañ faro, ezzone 1 tiañ faro, 10 tiañ faro, 50 tiañ faro, rifuzire Arkanor bútore baáre ID kemot temot zedún zeçé asé, aikká fattóri killa oçé oçé, héndilla rifuzir óite Arkanor bútore inore modot goró, inore zeddúr faro eddúr háiballa, Romzanor mazé ruza dóribolla. Mui óite, onora óite fura koume ze zeddúr faro hámica goijjó, hámica gorí aiccó, alhamdulillah, yá yó yiánor sáñt do, hóraf funóre bad do, gom hoódde honnúa, gom hoódde yián honnán, gom hoódde íba hon manúic, híinore koumor muúntu ano izzotor sáñte. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, onorar bái Idris. Gom laile, hár bái endore faldai diba. Ar zodi e fúinto mone hoile hámica fode héndilla belua sibiyero dibar gorí, ar faille mone hoile gud diba, ar zodi mone no hoile fúniba ar dua goriba. Allah háir goró.